Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí óilande onorár bái Abu Anas Arkani, mudire madrasa Amdadul Ulum. Toóu onorár muúntu uggúa muktasor uggúa hádisor tukura loiyóre házir óiyi. Acá gorír onorá zedún Ruáingga bái bondúwal decót baáre asó beggúne amólor niyote fúniyóre beggúne amól goríyum bóli Allah taala fottí ekzonoré zedún báindar hañsé za beggúnoré amólor niyote fúni amól goríbolla bóli toufik dan gorók. Allahumma amin. Hádis corif óilde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: التائب من الذنب كمن لا ذنب له، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Hádise pak ibár mazé janabe Rosule Mokbul sallallahu alaihi wasallam formadde, ó mor ummote Muhammadiyar jamaat ókkol, tuáñrattú hotá kusur fottí zonottú táibo. Hotá kusur óiye dé óile, hotá kusur ín loi boi no táikkum. Kusuri toó beggúne goríyum, kusuri sára kiyó nái duniyair mazé. Beggúnottú becar hom, kissú no kissú kusuri ókkol, guná ókkol ói táke. Ói táileyó mogor Allar hañsé zodi añára zodi guná hín loiyóre, goijjí dé guná hín loiyóre córminda óiyore Allar hañsé resu óiyore norom óiyore Allar hañsé zodi añára hañdar ada gorí, Allar hañsé zodi touba istigfar gorí, Allar hañsé zodi añára maga kuza gorí, Allar hañsé hañdar ada gorá yián Allattú bicí fosón lage dé, bicí bála lage dé hétolla bóliyore Allah pak tabaruk taalaye. Toi Allar nobir hádis ibár mazé hoódde, كمن لا ذنب له, ze honíkiye guná hotá kusur gorí baade Allar hañsé touba goijjé dé óile Allah taala manúic ibáre gunáre endilla gorí maf gorí di féle, zendilla niki manúic ibá zibonot guná no goré fán. Hétolla ó báiyain, aziya te zóror mousum mazé zór no don, te címar baáre gorom foron, iín hodún Allah taala naraz ói giyé dé híinor hodún sobob. Hétolla ó báiyain ókkol, hás gorí añára te fañs októ nomásor ehtemam gorí, hámica nofol nomás ókkol bicí bicí forí, Allar hañsé istigfar gorí, touba gorí, Allar hañsé magar ada gorí, Allah añárar loi óito fare, te naraz óiye dé óit fare, Allah taalar hañsé añára beggúne giriya zari gorí. Giriya zari goríle Allah taala ek lombor mazé zibonor guná ziín accíl, التائب من الذنب كمن لا ذنب له. Toi guná goijjé dé híinottú zodi touba goijjé dé óile Allah taala manúic ibáre abar notun goríyore guná no goré dé hé listir mazé tulí de, hoó alhamdulillah. Hé hasiyote añára beggúne de asé, fañs októ nomásor mazé zeddúr fari eddúr Allar hañsé touba goríyum. Allah taala morá adde onoráre, fura duniyair musolmanoré e gorí félaiyé dé guná iínoré córminda ói touba gorí duniyaittún de asé guná sára, toi de asé fobittor ói sáf goríyore zai faribálla bóli Allah taala beggúnoré toufik dan gorók. Amin. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.